mancing. Ane kemarin cuma mau ngomongin anak bapak doang si Ucup. Oh, Ucup yang perutnya gendut, pipinya tembem, yang hidungnya. Ente iyain lagi, nggak usah body shaming sama anak ane. Wali murid entu kalau dipanggil guru duduk anteng, kagak ada yang bercicilan kayak ente. Jadi yang datang, yang datang. Jadi gimana Pak? Iya, anak bapak sering telat datang ke sekolah. Oh, cuma gara-gara itu doang ente manggil ane kemari? Iya Pak, ini kan menyangkut kedisiplinan. Ya, berarti ente anjing lebay. Kok lebay? Ucup pulangnya sering telat. Aneh mah biasa-biasa aja, kagak pernah manggil bapak ke rumah. Gak usah mercon. Kagak ada orang tua begitu. Adain aja lah, kan semua itu harus ada yang mulai nih. Mulai. Nah itu maksudnya, kampung kita kan kampung latahan. Saat begitu bakal ikut semuanya. Wah, bagus tuh bang. Ente nanti jadi trendsetter. Ah, ngaco ente. Ini gimana nih orang ini? Ya tutup bang, namanya pedagang juga. Ente jangan madori ya pak. Madori? Mata duitan, ogah rugi. Ente